Timor-Leste sei estabelese Asosiasaun Nasionál Marketing, hodi promove poténsia investimentu iha Timor no ASEAN. Iha Simeira Marketing ASEAN tinan 2025 iha Jakarta, asina Deklarasaun Jakarta ASEAN 58 kona-ba Asosiasaun Nasionál Marketing, parte ida husi Asosiasaun Marketing ASEAN. Iha ne'e líder no fundadór sira husi Marketing ASEAN husu Timor-Leste atu estabelese Asosiasaun Nasionál Marketing iha tinan oin, atu nune'e bele integra iha Asosiasaun Marketing ASEAN, hodi promove di'ak liután no buka oportunidade investimentu sira iha Timor-Leste no ASEAN. Ho pedidu ne'e, Vise-Primeiru-Ministru Francisco Kalbuadi Lay hateten, Asosiasaun Nasionál Marketing importante ba Timor-Leste, tanba marketing nu'udar xave ba dezenvolvimentu ekonomia. Rekomendasaun ohin sira ha'u husu ona dehan, tinan oin mai, 2026, sira sei prontu ajuda no servisu hamutuk, koopera atu halo asosiasaun ba marketing. Marketing ne'e ita-boot sira hatene importante tebetebes ba ita-nia rai, i iha mundu, buat marketing ne'e sai hanesan xave. Ita dehan katak tenke sai bestseller. Hanesan ne'ebé mak promove, ita presiza rekursu umanu ne'ebé mak forte iha área ida-ne'e, liuliu espesífiku iha área marketing. Iha diskursu, líder sira ASEAN Marketing, Estadu membru sira mós destaka Timor-Leste hanesan fatin estratéjiku ba merkadu ASEAN ho Austrália. Asosiasaun Marketing ASEAN nu'udar organizasaun rejionál ne'ebé harii ho objetivu atu promove kooperasaun no troka informasaun kona-ba marketing entre nasaun membru sira ne'ebé kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku iha rejiaun Aziátiku. Daudaun ne'e, Asosiasaun Marketing husi nasaun 18 mak integra asosiasaun rejionál: Bangladesh, Kamboja, Xina, Hong Kong, Indonézia, Japaun, Koreia, Makau, Malázia, Mongólia, Myanmar, Nepal, Filipina, Singapura, Sri Lanka, Taiwan, Tailándia no Vietname. Romaldo Neves, GMN.